Mo vlogger rok na. Travel khainai rok phaikha na Tripura rogo. Kolkata ni si ble. Puja pura ang bwswk thok da saiman 300 taka ni thok da o. 4 din guri kha. 3 din puja naikha tei bwskango je Ampra o mela thangmo mani o a thok bai na ang mela bo guri kha tei tini bo a thok bai na phaio taisa ang bwswk jora. Yong, tam gari mo? Tam gari mo, gari mung tamo? Dojar gari. Koita baji kha yong? Te sakari. 6ta. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk ke yang Rani Bazar di kisa thangwi phaikena, ani nokni mwnai kusu. Bono kisa nai phaikena aro mwnai kwchar song aro berainani thangjak. Hingke ekdom nogo phainani muchungjagwi khatangjagwi kapmang tongsi naphaidi hinwi. Hingke omono tini nainani bagwi thangnai tongo aro. Hingke norokno tini aroni mwnai songno phunuknai. Mane ani mwnai kwcharno phunuknai ta hingke yong bwsano phunuknai. Hingke norok tini vlog no skip khaiwi norok paithak jora nai tongdi. Hingke norok tini vlog no nai enjoy khailai di. So guys, bahai tongbai jotoni subscriber and viewers rok kha khlai norok joto kaham tongbai ni hinwi. Tini hingke ang saichung no thangsinai aro mwnai soro. Cycle o bo matro thok 500 si, naidi kata kaisa phano kwrwi. Hingke o 500 bai se Telamura sogwinani. Aro thang hingke se aro se petrol dainani. Hingke omono naigena so sogwino. Tini hingke ekdom sal kaham ma. Tei watwi rok phaiglaka. Si lama rok hamya wng thangbai kha chini yango. Kwkang mukak wngwi. Yang duski twi se thangsinai. Shortcut yang di teisa. Yang Kolampur twi hingke onek guri o, onek chalo. Kamoni bagwi yang duski twi thangsinai. So finally phai sok paikha tabuk khai highway route o. Yang mala twi thana hwnmani hingke ani motorcycle kisa hamtaiya, racer bo onek loose wngjak, mane racer bo change khaina nangwi tongkha. Hingke o bwskangni sokar kaisa digi bo, sokar ni thok se, mane kok phaibai si tangwi bwjani waisa phuru je pal tongmani, aphuru thok pal tongma si o robot rok. Hingke amo se 2 week rok bara chalok maliya na, hingke no o je sokar ni thok bahai khe bwjani kok phaibai khe jotono. Hingke amoni bagwi amo tak change khlaina nangwi tongkha, hingke amo bo hamtaiya hingke chain rok bo aswk hamtaiya bwla. Hingke ayangni lamani condition ekdom hamya, hingke chalogwi kunu aram bo kwrwi, hingke bike bo aswk hamtaiya, hingke ba yang main road twi no thangsinai hinwi phaikha. Yang twi aram teisa lama bo kaham, susto khe thangwi mano. Cycle pick up kom wngwi tongkha, thok kom ni bagwi. Tamo tak phano thok dry wng suya kho, thangwi no mankho. Ani motorcycle mileage o hwnkhe ekdom pura sera hai si. Tak bo 4 bosor laijak, 4 bosor 2 mas wngkha. Tak phano ani mo 45 mileage tongo. Hingke ang ani motorcycle no bo time to time servicing rok khai toni bwla, mobil rok change khlaio time to time, kamoni bagwi tak bo mileage o hingke ekdom perfect no. Hingke ang boro bisi wngjakya hingke o manwi rok dotino nosto wng thangma bagwi bisi chajak wngjago. Mane manwi bo dam jotoni sai amoni bagwi aro kisa chajak wngo ta, abar mileage o hingke ekdom perfect hai si. Tak bo 45 mileage mankha ani mo 4 bosor laijak. So finally sokpaikha kun mote petrol pump o. Betakhoro petrol daijak sinai. Borok kwrwi bwla top sakha. Aswk line o tongo nanglak. 300. So finally petrol o dai phaibaikha. Tabuk hwnkhe thangwi tongo taisa. Mileage o hwnkhe ani motorcycle ekdom perfect no hai si. Puja pura ang bwswk thok da saiman 300 taka ni se thok da o. 4 din guri kha. 3 din puja naikha tei bwskango je Ampra o mela thangmo mani o a thok bai no ang mela bo guri kha tei tini bo a thok bai no phaio taisa ang bwswk jora. Mileage o hwnkhe ekdom perfect hai si. Mo vlogger rok na travel khainai rok phaikha na Tripura rogo. Kolkata ni si ble. Omo hai kheno ang bo baire rogo thangwi travel rok khaina muchungo hai si. Travel rok khaina hwnkhe belai sok ani. Wow. Saichung hwnkhe le sele kamo. Norok logi tongma bagwi aswk seleya. Karon tei hwnkhe norok ani logi tongmai baksa diba. Norok bai kok sao. Norok o jaga jaga soi khe update riwi tongo. Aboni bagwi norok pura ani logi tongmai baksa hai. Aboni bagwi seleya. Jar phano vlog rok khaiya saichung hwnkhe sele kamo. Aswk doliya. Brake rok kom ukulok ni. Hwnkhe bwskang ni bo kaham khe war rok khaiya o je sokar ni oil amo pura kwsarwi pura o disc brake rok nangwi tong sio. Hwnkhe disc brake plate o oil rok nang hwnkhe to Kam riya wngya diba, romwi tong phano, aboni bagwi aswk speed o chalok liya. Lokha narwgwi maya wngwi thang phainai. Borok bo police rok da checking rok khai tongo siro tini. O tini checking khaya. Gari kotor rok simi check khaina, bike rok khai check khaina tini. Ani bo kaisa borok bisi kiri hinkhe, ani bo number plate tabuk phano original thepajak ko haino duplicate se thepai chalok tongo. Yang khe 4 bosor laijak, tabuk phano si IND plate original thepajak ya. Hingke amoni bagwi amorokni fine rok ma rinani kirio ta. Hingke tei kagoj rok, driving license rok jotono tongbai ani. Jotono okay no. Hingke aro simi kisa kirio ta. Hingke sir Prosonno hingke ang onek kirio, bo hingke tamtwi rok pura kaham khe check khaio hingke. Amoni bagwi bono hingke kirio. Tini bo bono to tongno hinwi ang onek kiri tongmani. Bo hingke tamtwi rokno kaham khe check khaio. Hingke bini video rok bo nugo hingke o gari kotor kotor rokni original number plate thepai rokni charge rok nao hingke ba. Amoni bagwi kisa kirio ta. Kok kwrwi tini to kunu check bo khaya, kunu kirina kwrwi kha. Tabuk hingke Bormora ni Eco Park bwskango sok paikha. Mwnai lejagwi tongkha na ano. Bo ekdom phaina mungjakmani phungno hoite call khaimani. Pharo phaikha, pharo phaikha ang sai. Gas kagwi rogo bo tongya bwla bo. Hingke amo bagwi khatangjagwi tongkha to nok. So finally tabuk hingke Rani Bazar o sok paikha. Ta yang right side dige thangnai. Yong bwsani banta kisa chajaknai manwi rok paitwrang gana oro. Yong bwsani banta apple twikha, tei cake kainwi twikha bini banta. Satung tungmo ma rwkha bwle. Rani Bazar bai bong nok tei ayango 4 kilometer rok chalano mwnai songni nok. Tabuk khe Rani Bazar thike thang tongo bong para digi. Ayango mado twi hingke gana ta manai twi hingke yang twi hingke kisa chalo. Hingke ayango lama hamya bagwi yang twi phai phaikha ta. So finally tabuk hingke mwnai soro sok paikha. Takno sok pai ogo rest khaitrok. Nahari, kiting lejak sukha phano bo. Yong bwsa khe thuis tongkha nahari. Iko yong bwsa bwsakha. Kulo, to thoka, ang cake tumani, nakhar yango. Mo laijak tongkha na, naising dia. Kulo, ang kogo tuma to thoka, nisin kogo thanda. Ne kok sagre. Am sabo apple tu? Nwng chanai tabo ho. O apple sab tu sagre. Sab pai tu. Tam hinya? Uma milik suka bo nahari. Thajinga thujak ang phai phuru khai. Tho thok yong apple. Apple thok sagre. Nok kwtal. Biyango nok kwtal. Ayang digi. Dui tala nok tangna. Do hello guys na. Hello hwnkla. Ri khai di hello hwnkha di. Hello hwnkha di do. Nan vlog nai kamo yong. Nwng ani vlog nai sakre. Do yong ni gari kwtal phunuk paila. Pamo da nini gari kwtal. Mo boro paisa. Am bazar o. क्या बोला तूने? O, Rani bazar o. To salok phunuk gari yong o jaga. Do gari salok phunuk pai gari yango si. Kobong saka da salok ba. Nini mo tam se yong, tam gari mo? Tam gari mo, gari mung tamo? Dojar gari? Oh. Tabuk hwnkhe mai chalai nai tonglaio chwng oro, mwnai soro. Koita baji khe yong? Tei sakari? 6ta? Oh, ba yong bo nwng gori nai nwng thang se. Acha. Nini gori khe tongo? Oh. Chwng thang do. Tata hinde. Tata de. Ho mwnai, mokho yong bwsa. Khe chwng tabuk khai nogo thalai sinai yang kiting bai kwnwi. Norok bai direct nogo thangwi mala lai sinai. So finally tabuk hwnkhe nogo sok phaikha. Khe norok vlog no naisukjagwi tongkha khe like, comment khainani ta pokdi. Khe vlog no puila se paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Khe tini vlog om swngnai. Haino hai norok bai next vlog o dotino malai phinai. Bye.